Inetu ndikungofuna kuti ndiunikirane nanu maka inuyo aku Ministry of Energy komanso Ministry of Finance pamene ziko mukumanena kunena kuti MCP palibe imene idapanga. MCP simadziwa china chilichonse chochita. Ndelero mukunena kuti mukufuna mugulitse migodi. Mu 6 months imene mwakhala pa mpando mwagula migodi yochuluka bwanji imene ili ku Reserve Bank imene inuyo mukhoza kugulisa mu siku la lero. Inuyo Chilowere ni mboma mwagula migodi yochuluka bwanji kutuma anamiwa kumakapanga press conference yoti anene kuti ayi gulisani migodi kuti mukhale ndi mafuta nziko muno. Bwanji simuna auze anamiwa amene amanyoza Achakwera kuti poyamba ayamike boma la Achakwera kunena kuti tikuthokoza boma la Achakwera kuti linatsegula nkhani yogula migodi ndipo tili ndi migodi yochuluka ku Reserve Bank imene ikhoza kuthandizira dziko lino kuti mafuta asasowe. Mwabwera ndi kuyamika nkhani ya G2G kuti aye Achakwera ndi boma lawo la MCP linachita bwino nkhani za G2G. Ndipo chifukwa chani aboma adabwera ndi kukalesa kuti migodi nkhani ya migodi iime, adalesanso kuti nkhani ya G2G iime. Lero mukubwera mukuti mukufuna kugulisa migodi. Do you know kuti migodi imene iyi ikhoza kukhala chikole cha dziko lino la Malawi chimene tikhoza kukhala ndi ndalama yochuluka yopangira zitukuko zodziwika bwino zoti tikhoza kumabwezera ili ngati chikole chimene munthu makatenga ku bank kukufusa kuti uli ndi nyumba umatha ukatenga ngongole imene umatha kupangira business ndi kutulusaso mwina nyumba zingapo kapena kupangiraso ma business odziwika bwino. Kodi tikatha kugulisa migodi imeneyi ndiye ikatha ndi kugula mafuta chakatha tizakupezaso kuti migodi ina yogulisa kuti tipeze mafuta kapena tizagulisa chani tikakhala kuti tagulisa migodi iyi. Ena anenapo kuti kwambiri pali ma minister amene ali olephera amene akungofuna zije zonena kuti mwina angoononga akamachoka papezeke kuti paonongeka zinthu. A president inoyo sinthawi yoyang'ana kuti kodi uyu ndi wachipani chanji. Ino ndi nthawi yoyang'ana dziko la Malawi kuti kodi dziko la Malawi tili ndi anthu ati amene akhoza kuthandiza ndi kugwira ntchito kugwirira dziko la Malawi. Osasunga anthu pa maudindo nthawi yayitali chifukwa chonena kuti adatipula. Tiyeni tiyike anthu pa maudindo amene ali ndi connection amene who can go and convince maiko amene akhoza kutithandiza fuel. Bingwa Mutharika sneaked out of this country ndikupita ku Nigeria kukakambirana ndi anthu aku Nigeria cholinga chona tikhale ndi means yokhala ndi mafuta nziko muno kuti tikhale ndi mapaipi ochokera ku maiko kumene kumachoka mafuta kuti azifika mpaka nziko muno. Project imeneyo ili pati. Inuyo a Professor Arthur Peter Mutharika simawerenga mabuku amene anasiya Bingwa Mutharika. Anthu adakuvoterani inu chifukwa cha legacy ya Professor Bingwa Mutharika kuti muzapitiriza vision yake. Lerolo awa akamakunamizani kumanena kuti ayi tiyeni tigulise migodi ndi omwe watu amene anagulisa Malawi Savings Bank. Momwe takanakhala kuti alimbikisa Malawi Savings Bank ija ikanakhala ikutumikira panopa ikupereka ndalama. Ndi omwe watu amene aononga za nkhani ya fuel kudzera ku Nokima pomafuna kuti apindule iwowo ngati enu ake. Lero akuti ayi tigulise migodi. Migodi imene yitu ndi kolatero ya dziko la Malawi kuti siku lina dziko la Malawi likhoza kupeza ndalama zochuluka zopangira zitukuko zosiyana including kugula kwa mafuta, kugula kwa mankhwala. Dziko lino ndikhala lokhazikika chifukwa chonena kuti tili ndi kolatero imeneyi. Nyanja zathu sitizisamalira kuti tikhoza kukhala kolatero yotipasira chuma. Koma migodi iyi pamene anakhazikisa izi MCP ndi Achakwera anakonda dziko la Malawi. Kotero kuti titati titenge zimenezi posatengera chipani timayenera kubwera pano ndikuyamba kuwathokoza a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party kuti mudachita bwino and this time around tikupitiriza kuimisa kuja mudayimisa kuja kuti ayi basi za migodi zisiyani nifija kuimisa ayi basi siyani taisintha khala medifu just 6 months
lero tikufuna kuti tiziombera manja anthu amene ali olephera. Sitichita bwino. Ine ndine Frederick Bile Malata.